Hai bayapsong, haikhe norok jotono saimankha na chini bukhuk Kusum Reang actress, haikhe bini kailai panda wngwi paikha. Haikhe chini YouTube ni family ni bwkhaktwi bo chwng borokno wish khailainai, haikhe jotono wish khailaidi, haikhe norok comment khai wish khailaidi, haikhe bini wedding ni video rok, video clips rok bo norokno bwskango ri riwano, haikhe norok naidi. Bini husband ni mung wngkha Sahor. Hamjwk kwtalni bachini hanoksong. Hamjwk kwtalni bachini hanoksong. Sikla chalaini chamaijwk kwtalsong. Warik warak mwnwi kwrak twma kok salaite.